Kaixa rezisténsia. Presiza halo definisaun no define didi'ak kona-ba kaixa no organizasaun sira luta nian, tanba iha era ukun rasik an ne'e, ema barak hateten sira-nia an hanesan membru kaixa luta nian ida. Maibé tuir nia definisaun loloos, kaixa rezisténsia hanesan levantamentu ne'ebé halo atividade husi forsa FALINTIL sira, hodi buka hetan sinál no rona informasaun ruma ne'ebé tau husi estafeta sira, molok sira atu hasoru malu. Kaixa hanesan mós fatin enkontru ka hasoru malu FALINTIL ho estafeta sira, hodi halo planu no servisu rezisténsia nian. Atividades no kontaktu hamutuk ne'e iha pontu ka fatin ida mak bolu ho naran kaixa, ka iha lian Indonézia katak pos dan giro. Istorikamente, Kaixa Inglaterra hahú iha inísiu dékada 80, maibé fatin ne'e koñesidu liu iha tinan 1991, wainhira saudozu jornalista Max Stahl konsege halo reportajen ka entrevista ho Subxefe Estadu Maiór das FALINTIL, Komandante David Alex Daitula, durante loron tolu, hahú husi loron 7 fulan Novembru to'o loron 9 fulan Novembru, tinan 1991, antes akontesimentu masakre Santa Cruz. Ho reportajen ne'e mak Subxefe Estadu Maiór das FALINTIL hanaran fatin ne'e ho naran Inglaterra. Tuirmai ema hotu hatene ka bolu ho naran Kaixa Inglaterra. Kaixa Inglaterra hatuur iha aldeia Osuluga, suku Samalari, postu administrativu Baucau-Vila, munisípiu Baucau, ne'ebé koñesidu ho naran Abrigu Daitula. Di'ak amores GMN, atu hatene kle'an liután istória Kaixa Inglaterra, aprezentadora City Feature, Abrilia Fernandes, sei dada lia uluk ho Señór Saturnino da Costa Belo, ho kódigu rezisténsia, Brani Nafatin, ne'ebé hanesan mós responsavel Kaixa Inglaterra nian. Mai ita hotu bá akompaña hamutuk dada lia ne'e. Olá, lovely guys, hamutuk fali ho ha'u, Abrilia Fernandes, iha programa City Feature. Programa ne'ebé sempre ko'alia kona-ba sidade, istória no rezisténsia. Iha epizódiu ida-ne'e, ekipa City Feature viajen mai iha munisípiu Baucau, atu lori lovely guys sira bá hatene kle'an istória Kaixa Inglaterra ne'ebé kria iha tinan 1991. Só kuriozu hakarak atu hatene kle'an liután istória refere, nafatin akompaña ami-nia viajen ba iha suku Samalari. Di'ak telespetadores, daudaun ne'e ami iha ona suku Samalari, aldeia Osoluga. No daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin Señór Saturnino da Costa Belo, ho naran kódigu Brani Nafatin, ne'ebé iha momentu tinan 1991 hanesan responsavel Kaixa Inglaterra. Di'ak Señór Satur, tuir informasaun ne'ebé ekipa produsaun City Feature GMN rekolla katak, wainhira Komandante em Xefe das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão hetan akuzasaun iha Tribunál Dili, ita mak brani hakilar no defende maka'as nia. No wainhira nia iha komarka Indonézia sempre hakilar dehan viva Kay Rala Xanana Gusmão. Informasaun ne'e loos ka lae, señór? Sin, informasaun ne'e loos. Tanba iha tempu ne'ebá ami iha nia Zulu, nia Xanana hetan kondenasaun ho governu Indonézia iha tribunál. Ne'e duni maka ha'u bá testemuña ninia julgamentu, depois maka ha'u biba iha ne'ebá para enkoraja. Enkoraja komandante em xefe para kontinua, nia kontinua defende ninia direitu, povu nia direitu atu ba independénsia nasionál. Di'ak señór, iha informasaun katak ita-boot mós envolve an iha Kaixa Inglaterra, ne'ebé sai hanesan fatin subar ka abrigu ba Xefe Estadu Maiór Komandante David Alex Daitula. Mais ou menos nia istória ne'e la'o oinsá, señór bele partilla kle'an liután ba telespetadores sira hotu? Sin, kona-ba Komandante Subxefe Estadu-Maiór das FALINTIL, David Alex Deptula Kasato, nia organiza, nia asume kargu rua. Kargu ida, Subxefe Estadu-Maiór das FALINTIL, kargu ida, Komisariadu Polítiku. Ko'alia ho ami Frente Klandestina, nia nu'udar Komisariadu Polítiku maka ko'alia ho ami. Ne'e duni nia fó orientasaun ba Frente Klandestina atu halo manifestasaun hasoru governu okupante Indonézia, atu ita-nia, atu liberta povu Timor-Leste iha komunidade internasionál nia oin. Di'ak, señór, tanba saida maka ita-boot sira hanaran kaixa ida-ne'e Kaixa Inglaterra, no nia signifika ne'e saida, señór? Kaixa Inglaterra ne'e hanesan uluk mai señór Max Stahl, husi Inglaterra maka mai halo kobertura iha fatin ida-ne'e, maka Komandante Subxefe Estadu-Maiór das FALINTIL hanaran fali ba rai ida-ne'e naran kaixa, naran Inglaterra. Ne'e duni maka ami sei bolu Inglaterra. Entaun, kaixa ida-ne'e harii iha sá tinan no sá data? Kaixa iha, ne'e uluk seidauk, Malama Max Stahl seidauk tama iha ne'e, primeiru, ami bolu naran 1º de Outubro. Tanba ami harii iha 1980, fulan Outubru ne'e maka hanaran 1º de Outubro. Entaun harii iha 1980. 1980. Di'ak, señór, bele esplika kle'an ba telespetadór GMN, iha tinan 1991, wainhira jornalista Inglaterra, saudozu Max Stahl, mai hasoru Komandante Deptula iha abrigu ne'e, iha mak halo ligasaun no lori nia mai? Ya, nia hanesan, ya, ligasaun, mas nia mai halo kober, mai buka, rekolla ita-nia informasaun ba atu iha komunidade internasionál, ne'e maka nia hakarak mak atu hetan FALINTIL sira ai-laran, maka nia foin fila fali ba atu ba ONU. Ne'e duni ne'e maka ita-nia kolega naran Chico Carvalho, Chico Carvalho maka naran Maukalu. Ne'e maka lori ba subar iha parókia Laga, entrega ba Padre João de Deus. Ne'e maka nia ba tula fali ba, ba Chico, ba Chico ninia kuñadu sira, ba tula iha Laga, depois ba simu iha área Buibau, maka lori mai iha fatin ida-ne'e. Entaun, momentu ne'ebá, señór sira mak sai hanesan matadalan ba saudozu Max Stahl mai iha abrigu ida-ne'e? Ne'e momentu ne'e ha'u mak lori mai, Chico entrega mai ha'u, depois ha'u lori mai, mai entrega iha Subxefe Estadu-Maiór das FALINTIL Kasato. Bele hatene momentu ne'ebá, señór ho sé tan maka lori mai iha ne'e? Ha'u mesak maka lori mai iha ne'e. Depois kalan boot maka ami lori mai iha ne'e. Momentu ne'e, ha'u fó hatene mas komandante xefe, komandante subxefe Estadu-Maiór sei rejeita dehan momentu ne'e iha Robert Dong be halo entrevista iha Ainaro ho hamutuk ho Katuas Xanana ho Venâncio Ferraz ho Maukaru, imi inimigu serka hotu, i mate hotu, ne'e maka nia ta'uk atu simu jornalista internasionál, se entaun jornalista internasionál ita simu orsida ba fó sai fali iha be média, entaun inimigu bele deskobre fatin ida-ne'e ita-nia relasaun bele kotu. Ne'e maka nia rejeita. Depois ha'u ba simu ne'e ha'u mós ha'u la fó hatene ba nia. Ha'u lori surprezamente, mas mai iha fatin ida-ne'e. Depois to'o iha leten maka ha'u halo de'it sinais ba sira, sira mós ne'e simu. Simu depois, ha'u tun mai, fó hatene dehan jornalista ha'u lori mai ona iha leten ba, mas bele lori tama mai ka sá. Depois, komandante subxefe Estadu-Maiór mós konkorda i sira ne'e bele halo entrevista. Hela iha ne'e loron tolu. Dia 7, dia 8, dia 9, kalan maka lori fila, lori sai fila fali ba iha vila. Di'ak, señór, hanesan estafeta Komandu Subxefe Estadu-Maiór FALINTIL David Alex Deptula, ema na'in hira mak servisu hamutuk ho ita-boot iha tempu klandestina? Iha tempu klandestina, ami-nia hanesan estafeta direta, ne'e, iha tempu difisil iha 1980 mai iha 1984, ami na'in rua de'it, saudozu Samodok ho ha'u. Depois de 85 aumenta na'in-tolu. Na'in-tolu, depois ami na'in-lima. Ami na'in-lima depois mak inimigu kaptura, deskobre, kaptura ami ba kastigu hotu, ami-nia ligasaun kotu. Ami-nia ligasaun kotu, iha saudozu Samoro ho Evaristo ho Duarte, sira na'in-tolu hela ne'e, ema deskobre hotu, sira FALINTIL mai deskobre hotu, ema kaer, iha tama hotu iha kadeia Balide. Depois, iha tempu ne'ebá, sira na'in-tolu sai fila fali tanba Xeque Anuar maka haruka tiha ba atu alulakun fali be rádiu AT ida, Xeque Anuar nian maka kaer fila fali, sira na'in-tolu ba sulan hotu iha kadeia ne'ebá. Ne'ebé maka sira na'in-tolu sai fila fali mai, depois kontinuasaun ligasaun ho David Alex, ho sira-nia elementu sira. Iha tempu ne'ebá sé de'it maka mai subar iha fatin ida-ne'e, husi FALINTIL, Estafeta ka Frente Klandestina sira, i sé-sé mak lori mai? Klandestina maka hanesan sira ne'e, ne'e mós rede klandestina hotu. Ne'ebé, no la'ós be ao mesmo tempo, mas tempu fase por fase maka aumenta, aumenta la'ós be hanesan balun tama iha servisu dupla. Balun tama iha organizasaun, mas servisu hamutuk nafatin ho Frente Armada sira. I depois ba fali halo manifestasaun, mas sira mós ba partisipa. I ba fali servisu hanesan ba funu nian, sira ba hanesan dupla. La'ós be rede klandestina, mas sira FALINTIL, sira la'ós permanente ne'e. Sira ne'e hanesan gerrilla regulár be kalan rua, kalan tolu, toba ne'e, sira sempre muda beibeik sira-nia fatin. Entaun, señór, momentu ne'ebá komandante David Alex mesak mak mai subar iha abrigu ida-ne'e ka sei iha tan komandante seluk? Momentu ne'e sira na'in-sia mak ne'e. Na'in-sia. Na'in-sia. Ida David Alex, Adjuntu Alin Laik, Berdu, Malcolm, Aksolok, Ruby, Honda, Lorico, komandante Amico, Agostinho, sira-ne'e maka be mai hamutuk beibeik ho Subxefe Estadu Maiór, hanesan sira-nia elementu ne'e, ho kilat ne'e. Entaun, momentu sira mai subar iha ne'e sá tinan? Ya, sira mai iha ne'e 91, 1991. Oh, 91. 91, novembru, dia 7 de novembro, dia 8, dia 9, ne'e, hotu tiha sira sempre fila. Momentu sira iha ne'e, sira iha ne'e durante loron hira? Sira iha ne'e, ho Makistal loron tolu iha ne'e. Mas be sira hanesan subar baibain ne'e sira la to'o semana ida. Durante sira iha ne'e semana ida, sé mak prepara ai-han ba sira? Ne'e sira maka ba ke kombina atu han sira-nia. La'ós ami maka ba fó lori han, ya. Sira maka buka rasik. Di'ak, señór, ita-nia konversa no dada lia ikus ka pergunta ikus iha ita-nia hasoru malu ida-ne'e, karik ita-boot hakarak hato'o hela mensajen ruma relasiona ho Kaixa Rezisténsia ida-ne'e? Sin. Ha'u-nia mensajen maka hanesan kona-ba ita-nia juventude sira ou ita-nia kombatente sira. Ami iha ne'e relasiona ho dadus sira, i ami sei halo esforsu para atu halo loos i ita-nia maun-boot sira balun hatete dehan difisil atu rezolve problema frente klandestina, maibé ita tenke la'o faze por faze maka ita bele rezolve. Se ita bá rezolve maka sabraut hela, entaun difisil atu rezolve. Ha'u-nia liafuan maka ne'e de'it. Di'ak telespetadores, ita dada lia ona ho Señór Saturnino da Costa Belo, ne'ebé iha momentu ne'ebá hanesan responsavel ba Kaixa Inglaterra. Tuirmai ha'u sei dada lia ho Señór Custódio de Jesus Freitas, ho naran kódigu Brani Mate, ne'ebé iha momentu ne'ebá hanesan seksaun informasaun juventude Kaixa Inglaterra nian. Depois dada lia ho Señór Saturnino Brani nafatin, ba segmentu segundu, aprezentadora City Feature mós sei dada lia ho Señór Custódio de Jesus Freitas, ho kódigu luta Brani Mate, ne'ebé sai hanesan seksaun informasaun no organizasaun juventude Kaixa Inglaterra nian. Ha'u konvida telespetadór GMN mai ita bá asiste hamutuk. Di'ak telespetadores, daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin, Señór Custódio de Jesus Freitas, ho naran kódigu Brani Mate, ne'ebé iha momentu ne'ebá hanesan seksaun informasaun juventude Kaixa Inglaterra nian. Di'ak señór, iha momentu ne'ebá ita-nia tinan iha hira? Ha'u husi be Markthal mai, ha'u iha tinan 16. Entaun, momentu ne'ebá señór sei idade sei... Sei ki'ik. Sei ki'ik. Por ezemplu, Markthal mai, ne'e ha'u-nia alin sei tinan 13, ha'u 16. Ami na'in-rua kuandu mai, loraik ida. Ami na'in-rua mai, Markthal ami haree ami na'in-rua, nia hakfodak. Nia hakfodak husu ba xefe Estadu Maiór Daitula dehan, ó-nia elementu ne'e ki'ik-ki'ik de'it ne'e, kuandu bá fakar ne'e, temi hotu ita-nia, temi hotu fatin ne'e, ema kaer hotu ita. Entaun Daitula dehan, lae, ha'u-nia elementu ne'e bele ki'ik, mas ne'e treinadu. Treinadu. Entaun Daitula bolu ha'u, ha'u tun mai, ami na'in-tolu Markthal tuur iha kuak ohin ne'e, Daitula esplika ba nia. Depois, nia husu tan, ha'u, iha informasaun ruma ona, iha sin, iha informasaun. Tanba ami foin daudauk mai husi uma mai, lori hahán mai. I ami na'in-rua distánsia entre tentara Indonézia ho ami ne'e kuaze metru 100 hanesan ne'e. Ami na'in-rua liu, iha ba, foin ida-ne'e nia kotuk ami na'in-rua liu, tentara sira mós mai. Ami na'in-rua halai lalais liu, depois bá tiha sa'e tiha fo'er ne'ebá, tun fila mai. Tun fila mai mak fatin ne'e, depois be Markthal haree ami na'in-rua, hakfodak, depois ha'u foti informasaun katak ohin ami mai, militár sa'e mai ona. Karik sira tuir be kanu ne'e, entaun sira mai mós ne'e. Entaun to'o iha fatuk lulik ne'e, sira la'ós mai ne'e, sira akur fali mota, bá fali mota sorin. Mota sorin ha'u fó-hatene ba, kata Daitula, Daitula depois fó-hatene ba, momentu ne'e Berdui mak halo seguransa iha leten. Seguransa iha leten, entaun Berdui até fali ba nia sira bá fali ba hela fali, halo ona sira-nia tenda iha abat ida ne'ebá. Depois de Markthal dolar sai mai, hasai tan sira-nia foto. Loos duni, bá fali mai duni. Di'ak señór, iha momentu ne'ebá señór sei eskola ka servisu no oinsá fahe tempu? Momentu ne'e ha'u sei eskola, ami eskola iha Fatumaka. Ami eskola iha Fatumaka, pre-semináriu Fatumaka. I momentu ne'e mós, Parlamentu Portugal atu mai. I kuandu parlamentu, seidauk 2 de novembru, seidauk akontese ne'e, juventude iha vila laran ne'e atu book ne'e, ita buka ne'e uitoan. Entaun ami iha Fatumaka, ami forma ema na'in 11. I seminarista ami na'in-tolu. Ami-nia maluk sira seluk ne'e husi STM. Entaun ami organiza uluk iha Fatumaka. Iha Fatumaka. Depois de ami forma ne'ebá, ami sempre halo enkontru beibeik para halo oinsá mak Parlamentu Portugal atu mai vizita Timor. Entaun, señór, momentu ne'ebá señór hanesan estudante no mós envolve an iha klandestina. Oinsá ho fahe tempu? Por ezemplu, loron bá eskola, por ezemplu, kalan ne'e mai fila fali, ho servisu ba ita-nia rai. Momentu ami eskola iha Fatumaka ne'e, ami kuandu fim de semana ha'u tun mai ho koordenadór David Alek, depois ha'u lori fali surat ba orienta fali ami-nia maluk sira ne'ebé iha asrama ne'ebá. I momentu ne'e Padre André ne'e servisu hamutuk fali ho Indonézia. Entaun ha'u mai simu surat ida iha Padre Daitula, Daitula fó surat mai ha'u, depois fali ba Júlio João de Esquerda, Júlio de fó fali ba Bruder, Padre ida Roque agora iha Dili ne'e. Entaun kedas iha ninia fatin. Dehan, David Alek hakerek surat ba nia, dehan, ó nu'udar padre ne'e ha'u respeita. Maibé o André, ha'u la respeita, ó fa'an fali ami-nia rai Timor, ne'e ha'u la aseita. Depois padre ne'e kalan ne'e bolu hamutuk ami ba hotu igreja ne'e ba tama. Kala kalan ami sempre reza ne'e, CMA ketak, STM ketak. Kalan ida-ne'e ami reza hotu iha STM sira-nia fatin, depois nia dehan sé mak lori surat mai tau iha ó-nia fatin. Nia esplika hotu, depois ami la dehan saida, ha'u mak lori ba, Júlio mak entrega ba, nia mós la dehan, padre ida, kolega ida padre agora iha Roque, João Roque ne'e, nia mós la dehan saida, ha'u mak tau iha ne'ebá, mas ami segredu. Iha momentu ne'ebá señór hanesan Seksaun Informasaun Juventude Kaixa Inglaterra nian. Ida ne'ebé hahú envolve an iha Kaixa Inglaterra iha tempu rezisténsia nian. Bele esplika lai lala'ok envolve iha tempu ne'ebá. Nune'e ita-nia telespetadores GMN iha rai-laran no rai-liur bele hatene kle'an liután servisu saida mak ita-boot halo iha momentu ne'ebá. Nu'udar juventude tenke akompaña nafatin situasaun ida rai-liur, no ita buat ruma akontese ita-nia rai, depois kontra direitus umanus, ita tenke informasaun lalais ba Cruz Vermelha, ou bispu no padre, tanba uluk ne'e informasaun hotu-hotu tenke liuhusi padre, madre, ou Cruz Vermelha. Wainhira ema ruma lakon, ema ruma kaer, inimigu kaer ita-nia maluk ruma, ita tenke informasaun lalais ba padre, madre, bispu no Cruz Vermelha Internasionál. Di'ak señór, tuir informasaun ne'ebé ami ekipa produsaun City Features GMN hetan katak momentu ne'ebá maun sei idade nurak tebes, maibé brani lori no oferese hahán ba komandante Daitula no Marçal. Sin, ne'e ita-nia devér, nu'udar timoroan ita-nia devér. Atu ki'ik ka boot, funu ne'e la'ós ba ema boot de'it. Funu ne'e atu ó ki'ik mós, kuandu ó hanoin ona katak invazaun ne'e la di'ak, ita tenke kontra. Tanba okupantes Indonézia nian ne'e, mai ne'e la koñese ó dehan ó boot ó ki'ik. Tanba momentu 75 kuandu mai, ami moris iha 75 nian, kuandu mai ne'e, labarik inosente inan ka, nia kabun-laran mós, sira oho. Por ezemplu, iha Klolobatu nia ferik-oan kuandu kaer nia iha Ponte Kais ne'ebá, lees. Ne'ebé, Indonézia ne'e kuandu mai ne'e la haree ó-nia idade. Funu ne'e labele haree idade. Funu ne'e ó brani ka lae. Se funu ó brani, ó halo. Mas ó la brani, ó balun boot, balun matenek, mas la brani labele halo. So ema ne'ebé beik, por ezemplu, maun ida-ne'e. Nia la hatene, momentu Marçal fila ba Boko Dili, Daitula hanorin de'it nia. Nia la hatene Tetun, la hatene portugés, la eskola. Entaun Daitula haruka dehan ba Marçal, Marçal. Orsida imi na'in-rua ne'e, kuandu husu nia, kuandu besik ona, nia orsida dehan, nia hanorin portugés rua de'it, liafuan rua de'it, longe ou perto. Entaun Marçal husu nia, kuandu la dook husu nia, longe ou perto. Nia hatán, se dook nia hatán dehan longe. Se besik nia hatán perto. Ne'ebé nia la eskola, mas nia dekór de'it liafuan rua, tanba David Alex hanorin ona dehan katak, ita-boot bá ne'e, hatán de'it liafuan rua. I David Alex mós fó hatene ona Marçal dehan, tira ba, ita-boot husu ba nia tanba nia elementu ne'e la hatene portugés, la hatene Tetun, ne'ebé husu de'it liafuan rua, orsida besik karik nia dehan perto ona. Se ne'e seidauk nafatin, entaun orsida nia dehan longe. Di'ak señór, durante iha tempu klandestina, ita-boot fó apoiu ka ajuda sasán saida de'it ba FALINTIL sira? Ya, ami-nia família ne'e, kuandu sira iha ai-laran, kuandu situasaun difisil ona, sira labele bá Kumbili, entaun ami-nia biin sira-ne'e, sira-ne'e foin fahe-hare, depois lori fó sira, fó ba sira, sira. Kuandu situasaun di'ak, sira bele Kumbili, sira buka hahán rasik. Se la di'ak, entaun ajuda husi vila laran mak foin lori mai. Depois la'ós ami de'it, sira organizasaun sira iha bia sira ne'ebé iha Dili mós sira haruka foos mai, depois mak to'o iha ne'ebá mak ami lori fó tutan fali mai iha sira-nia subar fatin. Por ezemplu, ami, por ezemplu, ko'alia kona-ba Kaixa. Ami-nia ai-kakeu ida ne'ebá ne'e, agora se Amérika ne'ebá, por ezemplu, ida tau iha estaka ida ne'ebá, ida Kaixa Inglaterra ne'e, ida be SQM ida uluk ne'e kan, iha ninia latar ne'e, iha ninia matan ne'e masa. Agora isin ne'e kaleen. Ne'e mak ami tau iha ne'ebá, konta, tau iha ne'ebá, ke waktu iha ne'ebá, depois surat sira, ami lori surat mai karik mak hatama iha ne'ebá. Se sira FALINTIL sira bá tiha ona kordon ka bá tiha fatin seluk, atu mai fila fali haree Kaixa, haree fali be fatin ne'e, nia sira mai haree ida-ne'ebá mak informasaun. Se ami mak mai, por ezemplu, estafeta mak atu mai be kumpre Kaixa ne'ebá, se la mai direta ne'ebá. Sira haree uluk lai, haree uluk lai ai-kakeu ne'ebá. Ai-kakeu ne'ebá mak foin, kuandu iha ona sikat ona ai ruma ne'ebá, entaun ne'e signifika katak sira iha ne'e ona. Ne'e mak foin mai la mai direta ne'e, mas mai kumpre uluk ida ba iha ne'ebá. Entaun ne'e mak foin mai kumpre kaixa ne'e. Se sira iha ne'ebá, se iha ona ai-fuan ruma sikat iha nia kulit, entaun ema sira ne'e iha ona. Se ami la mai, entaun sira hein loron rua, loron tolu ne'e, kuandu prevensaun ami labele mai. Se prevensaun la iha, entaun ami mai kumpre ona. Se la prevensaun, entaun sira hein de'it ne'e. Por ezemplu, lia fali karik ohin maun dehan 1 de outubro. Kuandu atu mai kumpre iha ne'ebá, entaun haree lai be ne'e, talitán ida, talitán kuandu sira kesi ona, entaun ne'e ema iha ona. Se talitán seidauk kesi, ema seidauk mai. Entaun labele bá kumpre kaixa, tanba ema la iha. Hanesan mós iha ne'ebá, kuandu iha ne'ebá mak la iha, labele lalika mai ne'e, tanba ne'e ema seidauk mai. Ikusliu, señór hanesan klandestina ida reprezenta estafeta sira hotu, bele fó hela lia-menon ruma kona-ba fatin istóriku ida-ne'e? Hanesan fatin ida-ne'e, hanesan fatin istóriku tanba malae ida husi estranjeiru mak mai enkontru iha fatin ida-ne'e. Ne'e hanesan priviléjiu ba ita Timor. Wainhira mak Stalin ne'e mak la mai halo entrevista komandante xefe Daitula, i dia 9 ne'e kuandu nia la fila ba ne'ebá la halo filme 2 de novembro nian, mundu kala ladún koñese. Ita tanba iha voting iha Konsellu Seguransa ONU nian, númeru ba aumenta ne'e, voting ba ita ne'e menus ba beibeik. Tanba Indonézia ninia polítika ne'e atu domina mundu ne'e katak nia mai la'ós halo funu. Nia mai ne'e halo dezenvolvimentu, progresu iha Timor. Entaun mundu, nasaun sira seluk mós uluk apoiu ita mós balun ladún fiar ona katak ita-nia funu ne'e lakon ona. Maibé tanba Macky Sall ninia prezensa, Macky Sall nia esforsu. I Macky Sall iha momentu ne'e konta nia istória mai nia kuandu halo filme ne'e, kaset sira-ne'e, nia halo filme 2 de novembro nia subar hotu iha rate ida nia klaran. Nia subar iha leten, subar iha leten, depois nia, ema katu mai nia, nia tuur iha leten, ema dada bolu tun nia mai, depois baku raan hotu nia filme ne'e, mákina filmajen ne'e, mákina fotografia ne'e, baku raan hotu. Mas ninia ida be segredu nia subar hela ne'e iha rate laran. Depois de dia 13 kalan mak nia foin mai foti iha rate laran. Pertama dia 14 ne'e ninia viza hotu. Dia 14 nia tenke fila ba Inglaterra tanba ninia viza ne'e hotu iha dia 14. Entaun dia 14 ka ema kaer nia, 13 nia husik fali nia, i 13 kalan ne'e atu ba foti kaset ne'e mós, nia araska. Nia husu kolega ida iha laran, ita bá foti kaset ne'e ba lai. Entaun nia dehan, ita-nia maluk timoroan dehan labele. Ne'e ema horiseik mak, oh, ita-nia maluk hanesan ne'e, ita bá ne'e, ita mate tan. Entaun nia dehan, la, entaun orsida tuku 12 mak ha'u bá mesak. Nia halo an hanesan asu ne'e, depois dolar tama, to'o iha rate laran, depois nia foti ninia kaset ne'e, depois fó fali ba istória ne'e, ita-boot sira hatene tanba iha ferik ida Olanda ne'e, fó fali ba ferik Olanda ne'e, depois mak lori fali ba, to'o iha ne'ebá mak nia entrega ba nia. Ami-nia maluk sira, por ezemplu, ami-nia mensajen, Ministru Kombatente Libertasaun Nasionál, ou Komisaun Omenajen sira, tenke sira define didi'ak ida be kaixa organizasaun sira-ne'e. Tanba oras ida-ne'e daudaun, sira iha maluk barak mak dehan sira-ne'e kaixa. Kaixa iha fali Dili laran, kaixa iha Baucau, iha Vila laran. Kaixa, definisaun ami-nia kaixa ne'e katak levantamentu, hanesan ohin ha'u esplika. FALINTIL mai tau surat iha be kaixa hanesan ne'ebá ne'e. Depois ami be estafeta ne'ebé mai foti ne'ebá, kuandu ami tau ne'ebá sira foti, depois ne'e mak dehan kaixa. La'ós be iha fali Vila laran ne'ebá dehan kaixa hotu. Kaixa ne'e entre, hasoru malu entre FALINTIL ho estafeta. Ne'e mak foin bolu dehan kaixa. La'ós ita maluk sira ne'ebé barak konta sira-nia dehan, sira iha grupu, tuir loos ne'e sira iha grupu, balun dehan iha via, mas sira konta hotu sira-nia dehan katak sira-nia grupu, kaixa hotu. Kaixa ne'e mak hanesan ohin definisaun nia ne'e, ne'e tenke enkontru entre FALINTIL ho estafeta. Ita-nia bahasa Indonesia karik pos dan giru. Ne'e mak dehan kaixa. Agora, por ezemplu, iha Vila laran sira balun uza kaixa lojístiku, berarti tau hamutuk ho sasán sira-ne'e, ne'e dehan lojístiku, ne'e la'ós hanesan ami-nia ne'e, ami-nia kuandu ami, ne'e ami-nia Ami-nia Kaixa Inglaterra ne'e, grupu ida-ne'e nian, ami-nia, por ezemplu, ami-nia hanesan ne'e, ami tau hotu ona iha fatin-fatin. Ami hasoru malu FALINTIL, sé mak hasoru ne'e, iha ne'e iha Fatumaca mós ami tau, iha Bibau, área Bibau mós ami tau, tau iha área Sesal Buroma nian mós tau, tun ne'e iha fatin tolu haat ne'e ami tau. Kaixa ne'ebé ami tau ne'e, sei tau hotu ida estaka ida ne'ebé hanesan ohin hakerek ne'ebá, Inglaterra ne'e, ninia tinan ne'e ami tau hotu. Orsida ami-nia maluk sira seluk nian ne'e, se ministru kombatente bá haree fali hanesan ami-nian ne'e, seluk ne'e la iha. Sira dehan iha fali, iha de'it iha vila laran sira halo iha uma. Se ita halo iha uma ne'e la'ós forsa han tiha ita-nia hatene. Ne'ebé, hanesan liuhusi ida-ne'e, mensajen ne'e para halo verifikasaun ne'e halo loloos, dadus ne'e tenke halo loloos, para istória ne'e labele sai fali hanesan be, ema ida mai konta tuir nia hakarak. Loos. Di'ak telespetadores, ita rona ona istória lubuk ida no istória sira-ne'e interesante tebes relasiona ho fatin istóriku ida-ne'e. No ida-ne'e maka dada lia ikus ba edisaun 62. Telespetadór GMN, funu kontra inimigu sira la haree ba nia idade ki'ik ka boot, nu'udar timoroan hanoin katak invazaun ne'e la di'ak, ita tenke kontra. Tanba okupante no invazaun sira la koñese katak boot ka ki'ik. La haree idade labarik ka joven, ferik no katuas, ou feto no mane. Funu la haree ba idade, importante brani ka lae. Se ó brani ó halo, balun matenek maibé la brani. Se la brani ó la halo, maibé ita-nia devér nu'udar timoroan mak hamutuk fó kontribuisaun ba ukun rasik an Timor-Leste nian. Iha sorin seluk, autoridade lokál suku Samalari, Rui Sortório Magno Siqueira, ne'ebé iha tempu rezisténsia hanesan mós estafeta ida, hateten katak nia agradese tebes no fuan nakloke ba vizita Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mai iha fatin istória no rezisténsia ne'e, hanesan jestu parseiru ida husi maun ba alin. Ne'ebé iha tempu susar no difisil nia laran, alin sempre apoiu maun nia planu hodi halo funu hasoru invazór sira iha territóriu laran. Nia mós reforsa liután katak, ho vizita Primeiru-Ministru nian, hanesan xefe do governu, bele lori benefísiu di'ak liuhusi hadi'a sítiu rezisténsia ne'e atu sai hanesan fatin turizmu no istória ida, hodi bele atrai vizitante sira mai vizita. Normalmente na'in ba fatin ka rai ida-ne'e, ha'u-nia fuan nakloke ba vizita señór Primeiru-Ministru. Liman nakloke ba sira-nia agradese. Tanba fatin ne'ebé izoladu, i sinais katak ami ne'e ema labele temi, hanesan feuk ida karik ami mak subar an iha rai kuak laran. Ami labele hatán ami-nia an katak ami ne'e feuk ka ami ne'e saida. Maibé señór Primeiru-Ministru nia vizita, bele hatene ona katak feuk ida-ne'e, nia ke'e sai, tau iha, ba iha fatin ruma para mundu bele koñese, atu koko ninia midar ka koko ninia sabór, para atu ke'e tuir ninia abut. Sinais katak fatin ne'ebé señór Primeiru-Ministru sama, ne'e ninia parseiru ka ninia kolega Subxefe Estadu Maiór David Alex, ne'ebé sempre apoiu maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ninia planu atu halo kombate, hingga halo gerrilha iha rai a nivel territóriu. Maske señór Primeiru-Ministru ninia vizita ida-ne'e, tempu barak ona ita ukun an ninia alin Subxefe Estadu Maiór lakon ona iha nia rai leten, maibé ninia vizita ida-ne'e mai atu lori fila fali buat di'ak mai hanesan bele halo turizmu kombatente libertasaun nian. I ha'u espera fatin ida ne'ebé Max Stahl subar ba, sei fatin ne'ebé sai bele sai fali fatin ne'ebé koñesidu, i ba ema hotu ninia hakarak no matan tomak husi mundu bele sei mai vizita no haree besik liu abrigu Daitula ninia mak ida oinsá. Oke, lovely guys, ida-ne'e maka edisaun 62 ne'ebé ko'alia kona-ba istória Kaixa Inglaterra. No fatin ida-ne'e hanaran Museu Cenário da Memória do Povo. Tempu ne'ebá difisil tebes. Maibé ho ita-nia erói sira-nia sakrifísiu no aten-brani, ohin loron ita hotu hetan ukun rasik an. Espera katak ho programa ida-ne'e bele hanesan inspirasaun ba joven tuir foin-sa'e sira hotu, hodi hasa'e sira-nia patriotizmu no nasionalizmu ba hodi serbí rai doben Timor Lorosa'e. Ikus liu, ha'u Abrilia Fernandes, ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o ami-nia obrigadu wa'in i adeus.